Góði hlustendur, Símir hringir, gerðu svo vel, hvað heitir þú? Já, góðan dag, ég heiti Guðrún. Sæl og blessa Guðrún. Það flugvöllurinn. Já, og hann búið að loka neyðabrautinni. Segðu mér eitt, fór þetta nokkuð tíma fyrir þingið? Nei, þetta fór, já, það stóð til að það erði gert, en það held ég aldrei verið gert. Já. Þeir eru ekki að stoppa þetta og sagt að þingið bara færi með skipulagsvaldið og tækju skipulagsvaldið á sveitafélaginu. Það alveg hægt að gera það. Það að vísu sem fyrsta svolítið vafasamt en ég held að það standist alveg stjórnarskrá þó að það kannski er ekki nægilega gott út frá þeirri reglu að dreifa valdinu og auka sjálfstæði sveitafélagin. Það er annar mál. En þá hefur Hanna Birna skrifað undir þetta Já. Upp á sitt eindæmi. Já, hún skrifar undir þetta í samkomulagi við Dag Bjeggjarsson eða borgarstjóran, er það ekki þannig? Já, eða Gnar. Já, eða Gnar, já, eða hvernig sem það var. Já, já, það var skrifað undir þetta. Já, sama hvort skíturinn er, já, já. Já, já. En það er ekkert að náttúrulega spurning. En ég er að spurra í því. Já. Ég er bara ekki hægt að dæma hana, hérna, súkkulega og sætabröð þegar hún, hérna, afsala sér fjöreiki þjóðarinnar. Súkkulega og sætabröð, hvað áttu við með því, Guðrún, fyrir kjóð? Já, það var svona í gamla daga, það... Þegar litli krakkar fengu að vera með í leika var ekki tekið mark á þeim, skilurðu. Já, fengu þau bara súkkulaði og sætabrauðu. Þau voru kallið súkkulaði og sætabrauðu. Já, ég þekki þetta ekki. En segðu mér eitt, sko, málið er það er hugsanlegt að það er einhver þingmaður að fara með þetta fyrir þingið í haust. Ég hafðist að fræðilega sé getur hann svo sem hann getur sagði að það er ekkert að samþykja lögum breytinga á þessu. Og það er að við erum svolítið skrítið að þeir fara að breyta niðurstöður réttarins með lögum, en það er hægt svo sem að gera það í sumum tilfellum. Það er ekki eins og það sem... Já, ég segi, er ekki hægt að dæma hana óábyrga gjörða sinna? Nei, það er aldrei farin svo leið. En spurningin, það er líka kostningar í haust og þá er spurningin, verður þetta eitt af kostningamálunum? Hvað verður flugvöllin í Vatnsmýrinni? Sko, þetta má ekki ske. Þetta er að ske. Þetta eru grórapungar hafi, þarna, tökinn. Þetta eru svo sterk uppgöður hún, þú veist alveg hvernig. En þetta er bara sæðilegt, sko, því að hérna mannslíf, já, þetta eru mannslíf sem þarna er að ræða. En þarna er greinilegt að það er ekki verið að fara að vilja almennings, hvorki hér í Reykjavík hvað þá á landsbyggðinni og við sjáum í raun og veru þarna er ekki verið að hérna, taka mark á undirskriftum eða vilja þjóðarinnar. Nei og ég segi það, ein manneskja, hvernig getur ein manneskja gert þetta? Já, ráðherra hafa alls mikið vald hér á Íslandi. Þeir megi ekki hafa þetta vald. En býttu við, er ég ekki að skilja, hún var líka borgarstjóri, hún Hanna Birna, þú manst eftir því á tíma. Jú, jú. Já. Og hvað var ekki rætt þegar hún var borgarstjóri, var ekki verið að ræða þessi mál þá? Já, ég veit það ekki. Það komu ýmis fleiri, það var ekki bara hún, það var einhver fleiri sem komu að þessu. Og ég veit það ekki, svo er í Savia sem að vill loka brautinni skilsmér og það er alls konar aðlar og stopnanir og menn innan kerfisins sem vilja þetta og þeir hafa sína áhrif vandulega. Er þetta ekki fyrst og fremst hérna bara gróði sem að... Já, jú, þetta er náttúrulega að þeir vilja þetta hjá borgari, þeir geta selt þessa lóðir og reynda að bjarga fjárhá borgarinnar kannski, svona minka skuldirnar þar með því að selja þessa lóðir á uppsprengdu verði. Já, þetta er ekki ríkisins. Já, hlut, ekki allt svæðið, ekki allt svæðið. Þessi flugbraut er eitt ríkisins og það verður ekkit það deilt. Já, ríkið, fulltrúi ríkisins hefur ráðstafað þessum. Já, það er enga Hanna Birna upp á sitt eindæmi. Já, þetta er nú niðurstaða hæstari. Það er ein manneska ég skuli geta gert þetta, illvirkið. Já, ég meina, finnst þér að þetta er að vera kostningamál núna í...
Já, bara alveg tímalaust. Já, í haust. Tímalaust. Ég sá að Friðrik sem að hefur nú vel mótið því að flugvöldunum fari úr Vatnsmýrinni, hann hérna telur þetta verið kostningamáli, ég veit það ekki, þú segir það líka ætti að vera það. Já, það ætti að vera tímalaust sko og það þarf ekki að segja mér að landsbyggðin hérna myndi... Þetta þýðir það að neyðabrautin fer að þá náttúrulega munir smánsama völlurinn fara þarna úr Vatnsmýrinni. Fyrir eða síðar þá kostar þetta mannslíf. Þetta gæti haft að drifa ríkar afleiðingar hugsanlega og vonandi ekki en það er svona eins og þetta er. Það er nú alveg reynd rækimál. En, já. Já, það er nú svona, heldur, hvernig, þetta er gott dæmi það, hvernig kerfið vinnur, hvernig heldur að verði með aðild okkar Evrópusambandinu? Við vöknum eitt góðan veðurtakur og við erum komið þarna inn, svo er eitthvað fórsýtti búin að undirrita eitthvað og þetta er bara búin. Ég hef ekki betur en að allir sé á því að opna landið. Já, svo er komin einhver hópur af fólki sem að hérna gefst aldrei. Engi landamæri. Já, jafnvel þótt að Bretarnir færu úr Evrópusambandinu, sem að við vitum ekki hvort þeir gera, þá myndi þessi harðsvíraði hópur hér á Íslandi sem vil ganga inn, það myndi ekki hafa neina áhrif á viðhorf þeirra. Þótt að aðal viðskipta land okkar, að viðskipta, þar að segja Bretarnir, færu út, þá hefði ekki áhrif á afstöðu hérna Evrópusinnan á Íslandi. Já, ég bara vona þeir fara út. Já, það er nú nokkri dagar í það. Það gæti farið svo, það er ómult að vita. Það er þá kerfið vill ekki fara út og þeir reka harðan hræðslu áróður, þá það er spurningi hvernig niðurstaðan verður. En ef að þeir fara út, þá auðvitað ætti það líki augum upp að við eigum aldrei neitt erindi þarna í Evrópusambandi. Eða Bretarnir eru ekki þarna. Nei, það er ábyggilegt. Við eigum það aldrei. Nei, vegna þess að ef að Bretarnir fara út, þá munu frakkarnir sem eru mest á móti í aðildinni þarna núna í dag, þeir munu, og hollendingarnir líka mikið á móti, þeir munu krefjast þess að fá að greiða þetta atkvæði. Nú í Danmörku þá er komið fram krafa þjóðaratkvæði greiðslum úrsögn, þannig að þá fer boltinn af stað og þá held ég að þetta Evrópusamband leysist smá saman upp. Já, vonandi. Jæja, þakka ég fyrir þetta Guðrún, við sjáum hvernig að við fylgjumst með flugvallamálinu, þetta er nú kannski ekki alveg búið, það eru kosningar í haust. Sko, það má ekki vera búið. Nei. Og að ein manneska geti ráðið þessu, það er alveg reynd af og frá. Þakka ég fyrir að ringja. Og segðu mér, hvað vendar að Vatnsmýrarinnar? Það heyrist ekki orð frá henni. Hver er það? Viti Svimboðadóttir. Er hún vendar í Vatnsmýrinna? Hún er vendar í Vatnsmýrinna. Nú, hvenær var hann það? Það er mörg ár síðan. Nú, hvað, hverju fólk vendin? Ég veit ekki hver kausa með það, Í hverju felst vendin? Ég veit það ekki, ég veit ekki heilt neitt. Ég sjá hann að gæsa mömmur vera hann í Vatnsmýrinni í stjómarpunni. Það var hans í gaman að sjá það. Hvað með dýralíf? Hvað segja hverju svenda sinnar? Já, hvað segja þeir? Það vilja þeir bara steinsteypu, vilja þeir drepa dýralífi með steinsteypu þannig? Já. Heyrðu, þakka þér fyrir Guðrún. Já. Já, þeir að hlusta út af sögu og við erum með þessa skoðanakönnun og það er spurt hvort þið vilja teljið að foreldra eiga að greiða dópskuldir barna sinna. Símir hringir, halló, hvað heitir þú? Já, góðan daginn, Viðar Guðjónsson heiti ég. Já, sæll og blessa við þar. Hvort að foreldrar eigi að greiða dópskuldir barnanna. Já. Ég vil líka spyrja sko á skattborgarinn að greiða fyrir meðferð dópausana. Já, já. Er hvað að gera orðið þannig að foreldrar svona vandræki við smog? Já, kannski, sumir. Bæði með að krakkar eru mikið í tölvu sem þeir farið að sýna sig að skapi þarna aðtyglisbrest, áunin aðtyglisbrest. Vísindin heldur nú að þetta væri ekki til, en svo er nú farið að neyjast að því að þetta sé til áunin aðtyglisbrest. Það er þú ert alltaf í síma og alltaf hleypur eftir einhverju hljóðum og krakkarnir hafi ekki einbeitingar getu í fyrir komið í framhaldsnámið. Nei. Og leiðu þetta er orðið þannig að þá er þetta orðið þjóðfélagslegt mein. Ef að krakkar get ekki lært til dæmis út af aðtyglisbresti.
Ég, þú talar en þetta með dópið. Já. Á skattborgarinn að standa í því að búa til velferðakerfi sem að kallar á fólk að koma hingað, setjist upp á kerfið. Já. Eða kallar á það að fólk sinni ekki og búi til sjálfskapaða sjúkdóma. Já. Þú er að tala sjálfskapaða sjúkdóma. Þú ert að tala dópneyslu. Já, til dæmis. Já, við skulum halda okkur veitt. Já, en ef þú ferð út í það, þá fer umræðan út um víðan öll. Við erum bara að tala dópneysluna sem slíka hérna. Já, munum áfengi er það líka. Munum að áfengi er dóp. Já, en það er altså löglegt vímuefni. Já, en það er dóp. Það er vímuefni. Já, þú, sko, þegar umræðan fer út í þetta... Þá náttúrulega verður engin umræðum þetta, þá segja menn, já, hvað með áfengi, hvað með þetta, hvað með hitt, hvað ber ekki menn ábyrð á fýtt, þeir séu feitir og svo framins og framins. Þannig að það endar með því að ríki ber ábyrð á öllum. Ég er að tala þetta dæmis, ef að fólk er að kaupa kókain, sem er mjög dýrt, ef að menn er í þessum efnum, þetta kostar 100.000 á mánuði sjálfsagt, skilur þú. Og síðan eðleggjar helsu sína. Þetta neysla á þessu efni getur leitt til hjartasjúkdóma hjá ungu fólki, það er löngu viðurkennt og þetta er aðal ástæðan fyrir sjúkrahúsvist og hérna hjá ungu fólki sem á við hjartasjúkdóma víða út um heim og í Evrópu og Bandaríkjunum, það er kókain neysla. Á þá kerfið að borga fyrir það, er að það svona spyrjum? Manneskjan kaupir sko kókain fyrir stórfé og leifir sér það og getur það einhvern veginn, hvernig sem hún er fjármagna það og síðan þegar allt brest þá, þegar að heilsan fer þá er farið í sjúkrahúsi og sagt já, ég er komin, nú verður þið að bjarga mér út af þessu, hvað segir það? Ég vil það ekki sem skattborgari, en ég vil líka af því að tölfræðin segir okkur að sykursýki og offitu sjúklingar sem er ekki að taka ábyrgð á því það sem þið setja upp í munnin á sér. Nei. Það er engin hvati til þess. Maður sér stundum spikfeitt fólk, algjör offiti sjúklingar liggja, sko það er nú komið ekki myndir hérðan heima heldur frá Bretlandi, hvernig sko fólk liggur á kerfinu og er bara sífellt á beitt. Þú menn að því... Það er skona óþveramat. En er það jafn ábyrðalaust að neyta sykurs eða kókains? Ef þú ert orðin búin að búa til sjúkdóm út úr því, langt um aldur fram, kannski veit fólk ekki hvað stigi það er. Já, þegar þú getur bara vall orðið hrifti og þetta er farið að vera heftandi. En sko, þetta er ekki óskúð, það er verið að selja hér sykur út um allt, en það er ekki verið að selja kókain. Kókain er ólöglegt efni. Ég tók þetta bara sem dæmi. Já, en ég vil nú taka víttakara, sko. Ég vil nú meina sjálfskapaði sjúkdómar vegna þess að offita. Þetta er, sko, sykursýki, þetta er svo lúmst og er svo dýrt fyrir heilbrigðiskerfi. Svo vilja menn þá heilbrigðiskerfi. Og þá er það sligað að fólki sem að passa svo tekur enga, passa sig ekki og tekur enga ábyrgð því sem setur upp í sig. Já, en það er... Fólki dópi, víni... Já, en þú blandar þess öllu saman. Hvernig ætlar að mæla það með sykurneysluna? Það er náttúrulega hægt að sjá á fólki og það mæla það bara eða fer langt yfir kjörþyngd eða bara er ekki formið. Sko, það má ekki gleyma... Það getur verið yfir kjörþyngd þó að ég er ekki mikið sykur. Getur, við erum að flytja einn duglegt fólk, útlendinga, til að vinna inn í byggingakerfunum. Það er mjög erfitt að fá orðið Íslendinga, ungt fólk, til að vinna í svona erfiðari störfu vegna þess. Af hverju? Það er bara orðið svo líkamlega lélegt. Það er alltaf, situr alltaf. Þetta seturliðs ástand er að eyðileggja fyrir hjá fullt af fólki. Og það tekur engin ábyrðað því þetta er svo lúmst á að vera í tölvinu, þetta að vera óa fræðandi, svo bara líkaminn hann er allur að hörna. Það verður líka að vera ábyrðað öllum þessum stöðum og akkur á skattborgarinn alltaf að borga þetta. Það er það síður alltaf að spyrja. Já, við skulum heyri fleiri þakkaði fyrir að hringja bless þér að hlusta út á sögu og við erum með þessa skoðanakönnun. Það er spurt hvort að foreldrar eigi að greiða dópskuldir barna sína. Já. Gestur rómverskan. Nei, halló. En Helgi er, sko, opinber starfsmaður að vinnur hjá borgin og hann sagði þetta sjálfur í beinni útsendingu. Hvað sagði það? Í Harmageddon að... Já, hann sagði það. Já.
Þannig ég nú ekki svona að... Nei, ég var að þú varst að blanda saman í sambandi við fjölskyldans, ég var bara að spyrja um það. Já, og ég bara ekki ef hann ætti börn, undan þá hafa aðra skoðum að menningi mín. Já, en mér finnst sko að það sem ég var bara að segja, við okkur sem vorum að minnast á skoðanakonun, af hverju eru Íslendingar að eyða orku og fjármunum í gerfi vandamál þegar að raunveruleg vandamál við stöndum frammi fyrir þeim eins og þessari dópneyslu ungmenna hér í landinu og afleiðingum af því, já. En svo var eitt sem ég ætlaði að varpa fram og ég það nauðsynlega að vita. Ég ringdi í velferðarráðuneytið í síðustu viku og ég búin að ringa í Öryrkjabandalagið. Og hérna, mér vantar svar við því, ég hef ekki tvengið ringingu tilbaka með hvernig hérna aðstæðum er háttað fyrir það fólk sem þarf að nota rafmagnsskutlur. Eru þeir með stæði fyrir lífskutlurnar, það geta ekki lagt í bílastæði, eða einhverja geymslu aðstöðu fyrir það fólk sem að ekki hefur tök á að geyma þeir eða koma þeim inn í hús út af stigum. Við vitum það ekki, þannig að það sjálfsagt kemur svar. Nei, bara ef einhver gæti svarað í skoðan úti og svo ef einhver gæti bjargað okkur um upptökutæki því að okkur langar að koma sögum þess fólk sem vil segja sögu sína, eldri borgarar og eru skjar. Já, og hérna það erfitt sko að gera það öðru vísi heldur er bara að taka þetta upp sko. Já, já, þakkaði fyrir bless. Þakkaði fyrir bless. Þeir að lusta út af sögu og já, við erum með þessa skoðanakönnun og sími hringi núna, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Góðan dag, blessað Pétur Jón heit ég. Sæll og blessað, já. Það er þakkar vest að myndast á dópið. Já. Ég veit ekki hvort ég á að vera að segja sko sögur en Nei, það lá kóka inn um borð að borði og svo framvegis og ég var að spyrja löggur hvort þau vildi, hefðu einhvern áhuga á að sjá þetta, þeir höfðu það svona einhvern tíma að segja. Já, byrja við, hvað áttu við eftir að segja það, hvar lá það á borði kóka inn í sig? Inni í búð. Já, já, þú hefur sambandi við lögluna og löglun hefur ekki áhuga á málun, er það sem út? Nei, já. Okay, já. En við, það er sjálfsagt, já, já, það er spurning um þetta með lögluna. En sko, það er náttúrulega, hún fyrst að vera helmingi líð með því, sko. Fyrsta spurningin, Jón, er þessi, getum við upprætt þetta? Getum, er það, ég segi já. Ég er ekki vissið það. Ekki ef það er gert, ekki ef það nefna þessi full reynt og menn gera það heilindum. Jó, Ögga benti mér á að þarna væri stórhættulegt líð á ferðinni. Já. Það Og gáast þeir upp út af því að var stór hættulegt leið á ferðinni? Já, svo kemur þeim það ekki við. Það kemur þeim ekki við. Og við sjáum náttúrulega bara brotablið eða eitt fyrirtæki þannig vetur sem borgaði meitulega peningum og það þarf eina viskiflösku, það gefur 50 miljónir af einhverjum basa fyrir amfetamín, það verið tekið. Já. Það er ekkert nema annað hvort bara löglegðu þetta. Það Nei, er líka rétt. Ég meina, hvaða gagn er því að leifa sum? Þá að leifa þá pass, segja menn, þá færist það alltaf heilaskemdir, færast í vöxt ef fólk getur bara gengið þetta í búð og þá verður ekki kannski ákveðin hópur sem hefur reynt þetta, heldur kannski fyrir 20-30% hérna fólks að fara að neyta þessa efnis. Já, þá myndum við eyðileggja sko svolu mennskuna. Nei, akkur segir það, þú færir bara út í sterkari lífin, við alla fyrir að leifa heróin og eitthvað annað, eða meta amfetamín hérna að selja þetta yfir borðið, er það? Það er það bara færist yfir í það. Ég meni heldur þú að glæpa líf, ekki nema að menn ætla að leifa nánast hvað sem er, ætla að menna að leifa mönnum að kaupa arsinn ekki hérna. Eftir sko að þetta Austur-Evrópulín kemur hingað, þá hefur þetta bara, eru það náttúrulega mafíur hér í gangi og lögreglu liðið fyrst að vera sirka helmingi liðið fleira. Það er svolítið merkilegt. Hjörleifur Guttómsson sem var nú hérna ráðherra og þingmaður og mikill sósialist og umhverfisvenda sinni, hann hér var á móti Schengen og ég var í því máli, alveg sammála honum, hann flutti á þetta fína ræðu, hann sagði, þetta mun verður þess að stór auka eiturlyfja innflutning til landsins. Það reyndist alveg rétt hjá Hjörleifi Guttómssyni. Þetta var alveg satt sem að sagði, hvaða skoðun sem menn hafa og hann sjóna með maður leiti. Þarna hitti hann algjörlega í mark, þessi maður og þessi þingmaður, og það talar enginn um þetta. Menn segja, verja það við séum í Schengen.
hann hitti Mark í öðru máli líka. Já. Hann kallaði sko ægir að verhaus og jú, hann gæti alltaf verið það, allt í leið með það. Já, já, en hann var búinn að sitja allt í háða loft með álverin og þeir hækkuð, þetta var breyttust nótturnar á farmónum og allt í tapi hérna og borguði engin og við bergjöld og hann fann þetta allt saman, komst að þessu öllu saman og allt í havaríu og þegar Sverri Hermansson var ráðferðan þá var þá sendu þeir ekki opinber gjöld að tekjum, þá var samið framleiðslugjald. Já. Löngu horfið. Hann, þá urðu þeir að semja, vandræði voru slík sem áver var komið í, þeir urðu að semja með einhverja opinbera greiðslur af starfsemi sinni hér. Já, Hjörlefu Guttarsson kom upp það sem að kallast hækkun í hafi. Já. Hérna ekki hækkun í hafi þegar þeir breyttu verðin. Jú, hafa. Jú. En hann, já, en svo að þetta mér það sko, það var eins og vanti bara vera með forsetakostningar hér og þær ekki svo mikilvægur skipta ekkert einhver máli og það ekki þingið ekki gangi. Nei. En þingið, þá varðandi varðleiðargöng að þar er útburðinum úr göngunum, honum var eflum ekki til eigaferðar því að þeir, það fylltist alltaf vatni hérna megin. Já. Og þær sturtaði niður í skó sem hefur vaxið þetta upp og nú þarf að þessi reka göngin að fara að leggja flugvöld sem að má ekki koma þarna víst eða og fá kannski borgað einhver tíma setna en engin vill koma nálægt ákvörðununum eða neinu, þó gengur ágætlega að bora. No. Skilurðu, það er eins og vanti sko einhverja stjórn. Já. Er það ekki? Jú. Og jarðgöngin á Vestfjörðu sem fara inn í Eyðifjörð, það vantar náttúrulega annarkvægt ferju sem fer frá Hrafneyri yfir á Bíldudal ef að eiga á að vera tenging þarna innan, annars er sko miklu erfiðari fjallvegur heldur en Hrafnseyrarheiði. Já. Miklu erfiðar og það vantar ábóðslega göng frá Seyðisfjörði. Því að við vitum að það eru náttúrulega, þeir reynda að fara þá bara jökuldarsvöra, við ná keðjulegsum rútum með liðið allt saman, en þeir komast þá myndið kosti á Egilstaði. Ég heyrði einhvern tíma dreng sem var með trailer aftan í, hann var farin að keira, orðið 19 ára eða einhvern veginn komið undan þá próf og hann gaf í þarna og segði fyrir og þetta er eiginlega beint upp í loftið, en hann kunni ekki að sitja á keðjur og það þarf að keðja allt. Menn komast alltaf upp og niður þetta. Og svo er það Hafnarey sem ég vil að nýja ferjan til Vestmanni ég heiti því að hún náttúrulega ekkit vita hvað hún á að fara í höfn. Já. Og það er mikið eiginlega tengsli. Það vantar eitthvað, Pétur. Takk að ég fyrir þetta, Jón. Já, þeir eru hlustu út að sögu og ég minni á þess að skoðanakonun og það er spurt að því hvort að foreldrar eigi að greiða dópskuldir barna sinu eða semja skuldina það eru eitthvað að tala það fyrir norðan en sími hringir, halló, hvað er þetta þú? Gjörðu svo vel já, það er einhver að línu en ég veit ekki hvernig það er en símin hjá okkur já hringir ekki vegna þess að það er einhver að línu en ég ætla að fá núna nokkrar auðlýsingar og svo höldum við umræðin áfram Útvarp Saga, besti vinur þinn. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerir þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímarem og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifræðastillingar, faxafinni 12, sími 588-2455. 588-2455. Sumar, vorhrett, haustlagð og vetrastormur. Íslenskt veður kallar á sterkan varnarvegg. Steinvari er öflug íslensk varnarlína í útimálingu. Málning, sérfræðingar í útimálingu. Sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion er vinsalasta bodylotion á Íslandi. Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og viðheldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6-8 vikum lengur. Þú far sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion og gula Fruit of the Earth ekelið í apotekum.
Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, Laugavegi 86. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þeir að hlusta útvarp sögu sími hringir. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Já, góðan daginn, Pétur, ég heiti Jón. Sæll, Jón. Góðan sæll. Ég var að veltaði fyrir mér. Það langt síðan að ég hef bara ekki heyrt neitt það hvort enginn hafi verið að tala hvað tölvu og glerugna kaup skyldur og kosta hjá alþingi. Kostar það nokkuð eða ekki borga fyrir þá? Jó, það borga fyrir þá, en það ábyrrandi að sjá, ég horfði þetta dag eftir dag á sjónvarpið og ég, að því ég gengnum með gleru í sjálfur, já. Ég sé fólk að það skiptur gleru á hverju degi. Já, það er náttúrulega, það eru 30 dagar í mánuð og þau vinna eitthvað 25, að það eiga 25 gleru fyrir mánuðin. Já, ef þeir eru alltaf að skipta, það er með svo svoleiðis að sjá suma, þeir eru að leika sig með í pontu glerugum, því þeir eru ekkert vannir að umgáðins glerugum að sé þá allir handbræði við þetta. No. En svo eitt hérna sem ég langar að minnast á, hann setur í forsetastól stundum og af kunningi mínu þá var hann kallaður ljóti guli andarungin. Nú, af hverju? Og hann situr í forsetastól. Já. Það er ennþá á honum fæðingarhárin. Já, já. Það endar á proppi nafni hans. Já, já. Þetta er meiri hörmungin að horfa upp á þetta. Hún Guðrún Helgadóttir fyrir nokkuð mörgum ára síðan. Já. Hún fekk nú styrk eða lán frá alþingi. Já. Til þess að geta kipt sér fatna til þess að setja í forsetastól. Já, rauða kjólin. Já, hún átti nefnilega ekki svona fín föt að veri hæft að veri í forsetastól. Já. Og eftir sem ég best veit þá fekk hún lán frá alþingi. Já, það var einhver umræð þetta, var ekki rauður kjóll sem hún ætlaði að kaupa, mér minnir það, annars er ég nú ekki mann, ég nú ekki eftir þessu. Það var alltaf að hún fikk lán til að kaupa sig kjóll. Sko. Já, já, það var nú, það er svona fat, já, föt og alþingi, það er nú verið svolítið til umræð, það var einn þingmaður sem talaði það, það væri svona brot gegn konum, hann fá ekki að vera í gallabuxum á þinginu, það var kvartað undan því og svo var spurningu það hvort að kallmenn ætti að vera með bindi og jakka og svona. Eitt hérna sem var nú kvartað undan með bindi, það var hann Helgi. Já. Djöfitt var í ánæðu hvað kallinn var flottur þegar hann kom úr páskaleifinu eða núna vorleifinu. Já. Heldur hann hef ekki verið búin að kaupa sér svona prjónaskiptu. Já. Varta. Já. En það var nú gjöld sagan. Ná. Það var sko með bindi og það var stælbindi. Það var teknað á bólin, já, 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 já. Hann klift úr svörtum ruslaboka og það var bindi sjátt og svo var hnúturinn á bindinu, hann var á hvítuplesti. Já. Svo er búið að strauja þetta á bómullabólin. Já, já. Er þeir einhverju uppreist þessir píratar? Öruglega. Já, já. Þeir eru þarna Já, hann proppen ekki pírati, hann er þannig einhverjum. Nei, hann er í bjartri framtíð. Já, en þeir allar sér ekki að láta kúa sinni. Nei. Þetta er ljóta hermingun og horfa upp á þetta. Svo þetta mínu hefur hérna skildur þessi iPhone sem er mega fá. Já. Allir það séu tölvuna sem eru fann að fara með í ræðupúlti.
Já, þeir eru stundum með tölvur, já, það er ég séð það. Ég var hérna, tíma var hann bara með svona 8 tommi tölvu, en nú er hann komið með svona, já, 10-12 tommi tölvu. Já. Og svo er nú önnur kona, líka röntandi, hún er í sama flokki. Hún er kaftin og við ætlar ekkert að láta það nafn gift fara af sér. Já, þetta þessi stjórnmála hópur að minni svona unglinga sem eru í svona uppreist gegn foreldrum sínum á unglingsárum. Þú kannast við það? Sem er stæðla á þessu. Já, þetta er það sko. En sko, hörmunga horf upp á eins og þetta ljóta handarungan. Þetta, sko, hann í fæðingar árunum með þá. Ég hvað, ég minna menn geta ekkert gert að því þó að hárum fækki, það gerist hjá mörgum og kannski flestum, eða ekki? Það er spurning á hvað aldrei það gerist. Já, sumir eru nú svo hefnir að vera með hár alveg fram í hérna, gammals aldur. Já, sumir eru með það. Já, en það er nú kannski, það er nú að fækkar, það er vel svona, minnum hár með árunum, það er hjá langflestum þannig, er það ekki? Já, sko, maður gengur svo fram að manni að sjá það. Að alltaf skal hann vera sko, í peysum og sko, hann fer aldrei í skiltu. Nei. Bara, það er alveg útiloka mál hjá honum. Já, já, hann bara ræði því hvernig hann er. Þakka, nei. Það er alveg svona meira, en það væri gaman að vita reikningin og hvort að tölvurnar eru líka fríar. Já, þær eru ábyggilega fría líka, annars ætla ég ekki að tala mig það, en ég held það, já, þeir eru rétt að fá fría tölfur hann í þinginu. Já, já. Ég held það, en það getur kannski einhver leið rétt mig ef þetta er átt hjá mig. Já, það veri bara gaman að... Þeir sömdu þetta á sínu tíma, eða sömdu, þetta var sett í einhvern lagabálk. Já, þetta var bara að segja, já, þeir voru ekki að mótmæla því að fá þessir hlunniti, þingmenniti sjálfur. Nei. En það samþýttu það sem... Samþýttu það allir, það var þverrpólitís samstæð þetta mál. Já, ekki var alltaf rey. Þegar það er þverrpólitís samstæð eitthvað, þá er eins gott að menn sko gerir sér grein fyrir það eitthvað að þakka ég fyrir. Svo þegar þunnu ljóði þegar að þingmenninni fá kaup eitthvað, sko. Já. Það er ekkert enginn sem mótmæli þar. Nei, já, rétt. Eru takk fyrir þetta? Takk aðeins fyrir. Bless. Já, þið eru að hlusta á útvarpssögu og ég minna á svo skoðanakönnun. Ég á fóraldur að greiða fyrir dópskuldir barna sinna. Símir hringir, halló. Góðan daginn, Pétur Sigurður heiti ég. Blessaður. Blessaður. Ég sorglegt með Reykjavíkur hlugur kunni fara með þetta núna. Já, það er rétt. Ég finnst þetta vera einn sorgarsaga. Já. Ég skrýst á ekki íslenska ríki þessa lóð þetta. Jó, hans í stóran hluta þessu allavega. Er það ekki? Jó, jó. Og akkur er láta þeir það fara svona með sig? Akkur er þeir ekki að borgin eftir? Það var fulltrú íslenska ríki sem samti þetta lokalega hluti. Það skiptir engu máli, þeir eru að taka fyrir svona hluti. Já. Pétur, þeir eru að taka fyrir svona hluti, það er ekki verið að hafa verið að byggja von í völlin. Það er ekki það, þetta var komið þessi völlur áðum farið verið að byggja og áðum Valur fékk þessa útlötu. Já, já. Það var bara komið þetta flugvöllur og hann á bara að fá að vera í friði. Já, já. Mér finnst þetta ekki vera gæfulegt. Já, en það er en ef þeir loka, þeir loka núna neyðarbrautinni, þá verða menn að hætta með þennan flugvöll smám saman, er það já, ekki? Já, þeir ganga bara lengra, já, sko, það, þeir reykja svo borg bara inn á flugvöllinu og þeir, nú þurfa að fá lóð þarna, sko, þess að dýra lóðir, það er bara haldið áfram. Það verður ein flugbrautin hann að fara undir lóðir og... Það er eina sem að geti verið ef Höskuldur Þórhalsson geti nú komið einhverju vitið. En af hverju voru þeir ekki búnir að fá þetta samþykkt á síðasta þingið í vetur? Ég veit að... Eða jafnvel áður en að gengið var til sveitarstjórnarkosninga. Það var nægur tími. Pétur, það er svo maður skrítilega því þessu þjóðfélagi sem við skiljum ekki. Þeir lofuðu því að færa skipulagsvaldið yfir til, hérna, frá sveitarfélaginu, yfir til ríkisins. Já, já. En þeir stóðu aldrei við það. Nei, þetta er bara eitt að því sem standa aldrei við. Það er svona því. En það var það ekki vegna þess að þeir komust að því að það var ekki meiri hluti fyrir því. Þannig að stjórnarþingmenn ætluðu ekki allir að samþykja það. Og þess vegna til að
koma þeim ekki vandræði þá sett lögður aldrei fram frumvarpi það hlýtur að vera eina skýringin á þessu þetta sé ekki svipað Pétur með þetta á lífeyrissjóðina ég sem sé svipað svona það sé svona svipað ég sem skrítið sko en kannski faraði nú að standa við þessi lofur að gagvað eldri borgum ég vona nú að Sigmundur Davíð hafi það í gegn að standa við lofur sín ég, hann verður maður með meiri með það ég vona náði því í gegn Hann gerir það, þetta nú bara átta ár sem við erum inni hjá það, við náttum að fara að fá það. Það eru allar að væri búin að fá það að þeir væri sjálfur á launahækkun. Já. Já, það er hættur um. Já, ég held að sé nú meiri líkur á því að þá Ég held það, já. En ég ætla að hérna, Jón Valur var hann að gær hjá þér. Hringdinn Já, þegar ég fór að minna sérna á tógarana Ég var nú við flyði nú þess ævintýri sko og eins og ég sagði að veðar segir alltaf við maður séu aumingi og maður geti gunnið og svona og ég veit að þessi faðir hans sem var vélstjóri á Úranus ég þekkti hann vel og faðir Jóns Bróður hans var mjög okkur að Neftóns, þetta voru úrvalsmenn, Bjarni eða Tryggvi vildi ekki aðra vélstjóra en góða menn. Já. Og hann hafði það þarna, tvo úrvalsmenn, þetta var eins og kæmir alltaf inn í stofu og komst inn í vélarúm hjá þeim. Það var flottar hjá þeim heldur þessi við vorum bjögum í vélarúmi. Það ég segi alveg sannleika. Já, já, já. Ég þekki þetta, ég var í stundum í vél hjá Jósafat, bróður hans. Þegar ég í siglingum, þá var ég það og var nú svo einu sem svo frægur sem það þurfa að vera einn í vél þegar koma skipurinn til hafnar það var að því ég var búin að vera þetta niðri og Jósa var búin að kenna mér en ég ætla nokki vel kannski með mikið að telja frægur mín á tórum en hún var mikil og góð ég var bara við að kenna það ég get nú sagt þér eina sögur svona skemmtilega þegar ég byrjaði þá kom ég hérna til Reykjavík óharnar úlingur og mér var bent á að fara til Tryggva Hauksson og ég fór þangað og bað pláss og það var nú ekki auðvelt en svo fékk ég pláss á Marsinum Já, talaði við Tryggva sjálfan Já, og þetta var jólatúr og ég ætlaði bara að segja Pétur Árnason sér ég var svo sjúkur, ég var bara nær dauðan lífi en ég harkaði að mér Já Og var svo ánáðu þegar við fórum heim, við vorum það í heila veku að þegar þetta allir lá í vari. Það var við að fiska fyrir siglingatúr og þetta var skelfilegu túr. En ég hafði hann á og ég var á marsinum þennan við durfti vorsa því ég fór alltaf heim á vorin. Og skipstjórinn baði mig að koma til sín aftur að hausti og ég gerði það því ég kom söður fór í beltið til í góðsann og sagði hann hvað marsin væri. Spurði hann eftir því og hann sagði Ég veit ekkert að það sagði hann. Og ég sagði, ég er nú bara að býja þessi message að þú verð ferð ekkert að marsin sagði hann. Svo ég fór nú að brosa og segi svona að nú það búið að reka mig. Nei, segur þú og það ekki búið að reka þegar ég á marsin. Já, ég vissi það, sagði ég. En þú átt að fara á Neftúnus til Bjarna. Bjarni þar góð að menn sagði hann. Og þá sagði ég tala nú djart áttu tryggva og sagði við hann. Akkur segir það að ég sé góðu maður. Já. Já, þú fjöxt þú orða á marsinu, sagði hann Bjarni að það vantar svona menn. Já. Þar að leiðandi var ég sendur á Neftúnus og ekki nóg með það, hann bauð mér í siglingu. Já. Ég flaug út. Já. Ha. Og hann þekkti mig ekki nokkuð skapa af hlut, sem að bara orðspori. Þetta er getur gaman á svona sögum. Já. Ha, þær eru ekki mikið á ferðinni en ég hafði gott orðspori og ég með þetta væntum að við erum að tækja þessi orð sín tilbaka að við verðum allir Íslandi gaumingir og reflar. Ég held að hann hafði ekki staðið sér jafnvel og ég, þó að kannski sé hærri signin í daga því hann gaf byggt sér einhverja hús með lánum, þá er hann kannski betri maður, ég veit það ekki. Ég gerði það ekki. Nei. Nei, það var það stólaðið mér íbúðinni, ég hafði það fram í viður. Já, Morgunblaðinu, Nú, það var Viðar Guðjónsson var þar að dásama frambjóðs forsetan okkar, borgarstjóran fyrirverandi alþingismann, en það var nú allt í lagi sko, en ég held að svo var ég veist leiðréttur á kaffivagnum, þetta væri svonur Viðars, ég þekki það ekki sko, en þá var það bara Viðar sem er ábyggilega sættan og skrifa þetta. Nei, það held ég.
Nei, þakkaði fyrir að hringja sig. Allt í lagi, þakkaði fyrir, blessaður. Blessaður, já. Já, þið eru að hlusta á sögu, útvarpssögu. Og síminn hringir hjá okkur núna. Já, gjörðu svo vel. Já, blessaður Pétur, það Jón var hér. Já, sagði Jón. Það verið að tala pappa þinn. Jú, jú, ég þakka. Góð orð fyrir, hann. Ha? Já, já. Það, þetta alveg rétt hjá honum, ég vissi þetta víðar, það hafa verið allt gljáfægt í vélarúmunu hjá honum og Jósafat. Já. Og þeir, hérna, stóðu sér læsilega. Og það, ég var nú að flett upp í æfisögu Tryggva, sko, hann sagði að það hefur verið mikið tjón fyrir útgerðina að missa föður mínum þegar hann fór í áburðarverksmiðjuna. Já. Og þar var hann vélstjóri áratugum saman. Já. Og vaktstjóri, já, já, en já, þetta ég ber nú virðingu fyrir Sigurði að hafa staðið sér svona vel, þetta greinilega besti maður á þessu sviði og still going strong, sko, hann er kröftugur ennþá. Já, já. Byrjaði rann að sjóa ykkur tíman upp úr heimstyröldinni, sko. Mm. Já, já, en ég ætlaði að minnast á þrennt hérna, það flugvallurinn, ég tek undir með henni Guðrúnu og fleiri mönnum sem hafa talað þarna gegn þessu sem var ákveði núna. Þetta sýnir umverulega að sé of mikið ráðherra ræði hérna á Íslandi að hún skildi hafa komist upp með þetta. Hæstir eftir eru úrskúra það að þessi samningu milli hennar og Davís býði ekkert svona flugvöllin að fjarlægja neyðabrautina að hann sé gildur. Já. Og þetta er alveg hrikalegt, sko. Já, sko, ráðherra, ég hef nú rætt ráðherraveldi og ráðherraræði á Íslandi. Já. Og það er alveg rétt, það er bara svona, við erum með þetta stjórnskipan okkar og það er til dæmis, ríkisstjórnin ekki fjölskipa stjórnvald og ráðherra bara ráða þessu málum í sínu málaflokki og það er bara stendur. Já. Það er bara svona, og þessi, já, niður það æsta réttar, já. Skríðarlegt fyrir þarna í kringum þetta, það er þessi valsamenn þarna EHF, hvað þetta er. Þetta hafði stemt þarna að miljardar gróða, sko. Já, já. Og svo bara einhver eitt ráðherra sem á að hafa siðferðisviðnámið, sko, fyrir hann tjóðrannar og vill það ekki og vill ekki fara eftir sínum eigin flokksamþykktum og fer alls ekki eftir vilja meiri hluta bæði þjóðarinnar og 80% rúmlega og 72% hérna Reykvíkinga og höfuðborgarsvæðisins vilja hafa þetta vilja, sko, menn vilja hafa neyðabrautina meira að segja. Og þetta er hún að þurrka burtu núna og ég er alveg á því að það er að reyna að koma einhverjum lögum í gegn sem geta komið í veg fyrir þetta. En það var ekki bara hún, það voru fleiri sem komu að þessu þegar þetta var samþykkt. Ég man ekki betur. Já, það við skulum ekki gera þetta loðið og þetta gengur ekki út á það að sverta hana þótt hún farið þarna út úr pólitíkinni með skömm, segi ég, hegsta laust. Að þá gengur þetta mál ekki út á það að tala eitthvað. Nei, það gengur ekki út á það að þjóðin fái þessa neyðarbraut og haldi flugvöllunum það sem hann er. Já. Og það er hægt að gera með lagasetningu þrátt fyrir hæstaréttardóminn. Það er stórmet um það hér í bili. Já. Svo er núna í gær, þá var fritt í mokkanum um það, það var grein um útlendingalögin nýju. Og þar var ránkermi, það var sagt að forsetinn væri búin að staðfesta þessi nýsamþykktu útlendingalög, samþykkt hann eitthvað vikunni áður. Mm. En hann upplýsti það í gær, við hérna örugamannisju, að hann hefur enn ekki undirritað þessi lög. Hann er ekki að það búin að því? Nei, hann er ekki búin að undirritað lög. Já. Þorlýr Rósmunds skýrt eftir þessu bæði við forsta skrifstofan og talaði við hann sjálfan um þetta og hann var ekki búin að undirrita lögin í gær og ég þetta hvetur bara til þess að menn haldi núna áfram að fullum krafti að undirskrita á söfnuninni sem er gegn staðfestingu þessara laga þar sem forsetinni kvattu til þess að staðfesta þessi lög ekki með sinni undirskrift heldur sinja. En hann er með rök í málinu forsetin, ég talaði við hann Ásmund Friðriksson í gær. Já. Og um þessi mál og hann sagði að það hafi ekki farið fram neinn umræði í þinginu og margir þingmenn hefði ekki einhvern svona lesið lögin. Já. Þeir eru ekki einhvern svona lesið þetta, þannig að þetta er svo umfangsmikil lagabálkur. Já, ég meina, Brynjar Níelsson, hann satt hjá og sagði að þeir bara hefði ekkit skoðað og kannað þessi mál og einni með Ásmund og það eru tveir þeir sáttu hjá og það er alveg, það er náttúrulega, sko, virðing alþingis
eigst ekki við það að svona vinnubrögð eru viðhöf varðandi svona mikilvæg mál og auðvitað getur forsetinn sagt það var bara ekki nægilega umræða í þinginu út af þessu og hann á bara að beita þessari reglu í 2006 grein og leifa þjóðina kjósum þetta. Já, þarna til dæmis sko vanhugsið ákvæðum það að megi sameina fjölskyldur og þetta. Já, já, alls konar við. Þetta vandræðum á Norðurlöndum og þeir eru búin að snúa við frá þessu. Já. Frá ýmsu sem þarna hefur verið að innlega. En þetta er stórmál og þetta er miklu stærra mál að mínu mati. Er þetta stærra mál heldur en fjölmiðlalögin á sínu tíma og þetta er stærra mál heldur en ISAF. Þetta er miklu, miklu stærra mál en það tekur bara lengri tíma fyrir áhrifin að koma í ljós. Já, og þess þetta er langtíma áhrif. Já, þess vegna á forsetinn að stöða þetta. Hann er doktor í hérna, stjórnmálavísindum, hann veit vel og þekki þessi mál. Ég efast ekki að hann sé búin að kynna sér þessi lög núna og hefur séð ýmsa galla þar. Og þó hann hafi ekki fengið undirskriftir til sín og þó að þingið hafi verið ákveðið þetta með þverpólitískri samstöðu, þá hann að geta og hafi fulla heimild til þess að skjóta þessu máli til þjóðar. Já, undir dóm þjóðar. Hérna máli hérna, Pétur, er bara tvennt núna, örstutt. Ég er með hérna, vefsló inn á þetta, þess að undirskriftarsöfnun á jofafjóð.blog.is. Já. Í öru lagi að þá hérna allar íslenska þjóðfylkingin áfram að beita sig í þessu máli og ef þetta verður staðfest endanlega sem lög frá Alþingi þá allar þjóðfylkingin áfram að berjast í því að breyta þessum lögum og það er svolítið athyglisvert að á Hringbraut það er núna skoðanakonun á fylgi flokkana og það eru tveir flokkar efstir nokkurn veginn jafnir og það er íslenska þjóðfylkingin og Píratar, þessi flokku sem hann, við vorum að heyra hérna frétt af formannunum hérna áðan, sko, ekki beint svona traustvert af honum og ekki heldur þetta nýja málan sem hann er með hérna á þinginu eða vill koma því í gegn að fara að koma á einhverju klámkennslu í skólum. En hann kom ekki með þetta inn í þingi, var þetta ekki bara umræð á netunum þar sem já, hann lagði þetta fram? Já, það kom að þessu fram þá í gegnum sveitarstjórnir eða eitthvað. Já, en málið er hérna að þessi þjóðfylking virðist hafa alveg glæsilegt fylgið hérna 27% í undirskriftar í hérna þessari könnun á hringbraut.is. Menn þetta líti á það. Það er flokku sem hefur mjög breiðast stefnu. Og mjög gagnlega stefni er á móti Schengen til dæmis, vill ekki selja landsvirkjun, ekki selja landsbankan, vill frjálsa strandveður að mestu leiti og bara margt annað sem er mjög athyglisvert hjá þessu flokki sem ég mæli með. Takk fyrir. Já, þeir eru hlusta út að sögu og síminn hjá okkur er 588-1994 og línan er núna laus ekki lengur. Gjörðu það svo vel, hvað heitir þú? Ég heiti Kristinn. Já, blessaðu Kristín. Vegna þessara mistaka hjá ráðherrum þjóðarinnar að láta vaða yfir sig, vaða valsmenn og þessa byggingar með þarna á flugvöllunum, þá langar mig til þess að aðeins að rifja upp þá sögu sem ég þekki, persónlega. Þegar að Bretar voru með flugvöllin og byggðan, þá fluttir rauðhólana í liggur við í heillagi niður í Vatnsmýri og benduði þeim ofan í mýrina. Það er náttúrulega að var helviti mikið verð, það voru bíla starfslaust í marga vikur og svo þess að keyra rauðhólana niður í Vatnsmýri. Nema hvað, síðan gerist það á stríðsvarónum að þeir setja upp hlerunarstöð í landakosturni þess að hlera eftir óvinarflugvélum. Og þar var Björn Jónsson sem að var eiginmaður Maríu Hafliðadóttir, móðursystir minnar. Þar var hann við vakt lengi vel og alveg fram yfir það að Bretar hættu þessu, það var stríði búið. Síðan gerist það að Bretar hafa fund og ég held að það hafi verið fyrst og fremst breskir herforingjar sem að mættu þarna á flugvöllinn og íslenskir ráðherrar ríkisstjórnarinnar teka fram. Ráðherrar eða einhver ráðamenn Reykjavíkur borgar, heldur ráðherrar ríkisins. Þeir mættu til að taka við flugvellinum frá Bretum. Bretar afhendu hann formlega og ríkisstjórnin tók við honum. Þannig
lendir hann í raun og veru í eigu ríkisins en ekki þessara anskotans astna sem stjórnar Reykjavíkurborg núna. Mm. Ég þarf bara að láta þetta koma rækilega fram og svo eru þessi menn að berða sig og ætla að eyðileggja flugvöllin. Það alveg mér finnst þetta svífir það og það alveg segjum saga að þessi Dagur B. Eggertsson maður sér hann helst hvergi nokkuð staðar nefn í mynda sem hann glennir sig framan í myndasviði þar sem að einhver að gerast svona á vegum einhver eða einhver samtak eða einhver svo leiðis að þá Dagur B. Eggertsson mættur á staðan að láta taka mynda sér ég viss það ef hann myndi flétta tveimur gömlum konum út í Vatnsmýra mýra þá hann komin á bakvegar með andliti á milli þeirra alveg hann er svo athyglissjúkur að það bara ofboðslegt og þetta fólk eins og hann og hans líðar, sjálfbúðarlíðar og hans starfsmenn að þeir skulu vera að leifa sér það ætla að eyðileggja flugvöllin það finnst mér til háborinn að skammar og ég verð að segja það að ég vona það að þessi menn sem að stjórna Reykjavíkur núna lendi í ónáð hjá Reykvíkingum þannig kjósi enga þeirra til starfa fyrir íbúa Reykjavíkur meir aldrei og láta svo þetta duga núna Það er fyrir að hringja Já, blessaður. Já, þeir að hlusta út var sög, ég minna skoðanakönnuna, eiga fóraldrar að greiða dópskuldir barna sinna, sími ringir og við opnum fyrir hann. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Jó, góðan daginn, Gunnar heiti ég. Sæll og blessaður, Gunnar. Geturðu sagt mér hvað þetta sem á undirskriftin hvað það er, lína það er, ég tekni. Hvað segirðu? Undirskriftin hann á móti lögunum. Já, þetta þjóðfylkingin. Já. Já, þetta, ég býttu við, ég gæti nú sagt frá því og eftir, sko. En, ég skil alveg hvað átt við. Ég bara veit ekki, hann las þetta upp á þann, ég tók það ekki niður. Já, ég náði ekki alveg, ég hefði hann að blöga. Já, heyrðu, ég skal bara reyna að ná. Og það var einhver annar sem var tala dag, ég hefði að við væri kannski komin með það. Já, fyrir ekki að ónaðið. Allt í lagi, en ég skal bara reyna að segja frá því og eftir. Takkaði fyrir þetta, Gunnar, blessaður. Já, þessi undirskrift, hún kemur alltaf mjög seint, þessi undirskriftasöfnun og þannig að þegar máli var lagt fram, hefði það átt að setja það fram með þannig að það átt að vera vitur eftir og... En sími ringir, halló, hvað heitir þú? Gjörðu svo vel Já, góðan daginn, Jón heiti ég Já, blessaði Jón Já, það var hún líka leggjist, ég var að sinna ringja svona oft en ég get alltaf orðað spöndist Í fyrra kvöld var ég að horfa á kvikmynd í Ríkissjónarbyrju Já sem að fjallaði mýraksvíði. Já. Og ég eiginlega bara rosalega sorgmændur yfir því að Ríkisjónvarpið skuli taka til sýningar slíka áróðsmynd. Nú. Því að í þessari mynd er enda hvít þó, þarna, bæði Ríkisjónvarpið Bretlands og Bandaríkjanna á svona leyniþjónustu þeirra og semst haldið fram að þetta sé allt saman einhverjir fégráðir í Írak sem hafa verið að búið til lyfja sögur og fá borga fyrir það. Já, einhvern njósnar í Írak sem laug þess öllu saman. Þannig er að bandarki menn og brettar eru orðið fórnálömb einhverja íraskar leigara sem að einhverja þjóðnýðinga sem að vilja þjóðinni sinni það illt að fá á yfir sér innrás. Já. Sko, þetta er alveg... Ég sá, en það var nú svolítið skrítið að tala við manninn og hann hló alltaf og brosti. Hann var svo ánægður með hvað, já, maður var spurður, voru enginn gerir eitthvað? Nei, neins, svo hló hann bara eins og það væri bara gaman, hann var annarkvort, var hann geðveikur maðurinn, eða honum var bara fannst þetta fyndið og hann bara ánægður með þetta, ég veit ekki, en nema þetta var leikari, var þetta leikari? Þetta hlýtur að hafa verið leikari því að sko slíkur þjóðnýðingur sko meðan svo norski kvistling hann væri bara skáðardrengur hliðan honum sko Já, hann vildi, hann hefði aldrei sko, nei, það er rétt sko, og að fara svo og lýsa svona yfir í viðtali og hlæja þessu öllu saman Já. Ég bara kaupi þetta ekki en Mér fannst það mér fannst það óhugulegt að sjá hann Sko það var einn stór hlutur sem vantaði þessa mynd sem gera það verkum og ég vil meina það þessi mynd sé lygasaga frá upphættu venda það var það, alltaf þessar loftmyndir og ljósmyndir sem að oft að sína einhverja vafasama staði þess að voru gefað einhverja vafasamt í gangi einhverja vestmiði fyrir síklavopna eitthvað það voru nefnir að vopna eftir þess menn á jörðinni sem eldu upp í nákvæmna þessa staði og gengur skuggum það væri ekki þar í þessari mynd er algjörlega sleppt á fjallum vopna eftir þess mennina og það er sagt að þeir hafi komið
á þessu staði 3 dögum fyrir innrás og það fyrir þó seint til að stoppa innrásina. Þetta algjör þvættingur vegna þess að voru búin að vera þarna í 2 ár. Og þeir voru að kalla þær heim eða sem reknir heim 2 vikur fyrir innrás. Þannig að þessi mynd alveg bara stutt Hann bað bara hreinum lygum. Sænski eftirlitsmaðurinn bað lengri tíma. Hann bað einhverja viku í viðbútið einhverja vikur og hann fékk ekki þann frest sem maður var eitt skiljanlegt. Ef hann hefði fengið þann frest þá hefði náttúrulega hann komist að endala geta sýnt fram og það var ekki gröndum. Nákvæmlega. En eins og segi, þessi lygaþvæla þessi mynd, hún gekk ekki upp nema vegna þess að með því að taka vopna eftir litið út úr dæminu, þá var þetta reyna að búa til svona lygasögu, en með vopna eftir litið jörðinni að þá náttúrulega heldur þessi saga engu vatni. Og mér það bara alveg sorglegt að ríkisjónvarpið fyrir að taka til sýningar svona áróðsvideó frá Pentagon. Þetta að klína ábyrðinu á Írakstríðinu, þetta að klína ábyrðinu á Írakstríðinu yfir á Íraka sjálfa. Kom ekki brettar að þessari mynd líka? Þetta verið svona breskmynd, ég var bara mér hins, venjulega er að þannig að breskar heimildumyndir yfirleitt fara rétt með. Já, við getum ekki dala eftir það en Tony Blair er að glánaði með þessa mynd því að hann kom betur og betur ljós hvernig hann hafði hagað sér í þessu máli. En ég bara eftir að byrja þá hlustandur út af sögu sem að rælinni horfa á þessu mynd sem ég vona að hafa verið sem fæstir að átta svo að því að þessi mynd var bara hrein lygasaga og hvaða þjóðnýðingu myndi mæta í viðtal og lýsa því yfir brosandi hann bara ábyrð á svolítið sem drótti mynd þetta sko þetta bara verið einhver leikari sko Já, bera ábyrð á hérna, því að mörg 100.000 mann stóðu algjörlega á þú. Já, og landin að þessu vinnulega rústir einar, sko. Landin að þessu rústir einar, sko. Já, og ekki bara hann, seldur allir nákvæmlega landi líka. En ég botna bara ekkert ekki svona að taka svona myndi sýningar. Ég bara næði ekki hvað var ekki fyrir þessu fólki. Annarkort er þetta einhverjir háskólamennt eða vittlesingar sem vinnar ríkjum svona útöfnunum eða þá að þeir eru bara handbendi Pentagon. Pentagon, ég menn þetta var einhver bestmynd, það er ómælt að vita. Fyrir fólk sem er einhverjar skynsemi, þessi mynd hún heldur ekki neinu vatni og takt þetta sýninga, það er bara þjóðaskömm. En það verður líka til þess að kalla fram viðbröð því að þekkingin á þessu er talsvert mikil þannig að það er kannski ekkit slæmt að ég bara við fólk í guðarabennum og trú ekki sem líka þegar Já, við erum takkaði fyrir að hringja Já, við skulum núna að fá elsingar og svo höldum við umræðin áfram Útvarp saga besti vinu þinn Er þetta sól? Er þetta sól? Er þetta sól? Já, þetta gula góða Eratisol. Eratisol, magalyf frá Alvogen. Fæst án lyfseðils í næsta apóteki. Ertu tilbúin fyrir hraðaspurningarnar? Já, skjóttu. Hvað kom í staðinn fyrir 118? 819. Rétt, hvert ringir maður til þess að fá upplýsingar um símanúmer? 819. Rétt, hvert er ódýrast að ringja? 819. Rétt, hver var kosið stjórnmálamaður ársins? 819. Nei, þarna varstu gómaður. 819. Ódýrar að hringja svo munar. Rétt. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980. 699-6980 Þak.is Breiðhyltingar og aðri nærsveitamenn Næst besta heimilismatinn færðu hjá Dóra í Mjótt Áttarétta val alla virka daga hjá Dóra í Mjótt Innja Glæsibæ auðlýsir Hinni sívinsalu heilsuhaldarar sem styðja vel við bak og herðar eru komnir aftur Innja undirfataverslun Glæsibæ